Ya bugün de böyle işte sıkılıyorum ya. Aşkım, ne yapıyorsun? Merhaba. Aa, kimler gel? Ne yapıyorsun aşkım? Ne yapıyorsun? Çok özlemişim seni. Şöyle bir geçeyim yani. Pardon. Ay pardon. Özür dilerim. Canım kuş gibisin yani. Ne pardonu. Sen benim... Hayatım saçlar çok güzel. 2 örgü muazzam. Yılın trendi. İnanılmaz beğendim. Çok cool. Aşkım ya çok teşekkür ederim. Beğenmene çok sevindim. Ben de çok seviyorum. Sen ne yapıyorsun? Ya ne yapayım işte yani. Gerçekten bunlar ispat değil ama gerçekten real şeyler. Keyifli. Aşkım bebeğim çok seviyorum sizi ama ben artık kalkayım biliyorsunuz. Aşkım program var. Konserler. Hadi seviyorum aşkım. Bay bay. Bay bay canım. 3. Hayatım o saçlar neydi öyle? Köyünü de al gel istersen. 2 dakika havasını aldı program. Ben konserler. Peki senin üzerine zıplaması? Ne bir ağır sorma ya. Allah'tan öyle.